Күнді отырдыр обылырын, бұ жоқ құзғы бері бетін әтін сағалыр, бүгін бейге яқа кәпсек піт эстрада сударыстывынны театрын туғынан. Бұ көрір же сөм Европа клубтен түйінгі клуб әті. Сыңненар культурны кине поланы білеген театр болан тұрар. Эстрада театрын бүйінгі әтін қамнағын туғынан яқа көрдер ең піт етенне қайдақ оңыстын күн бүгінгер үләлел орылырын бұ бериге көрдер ең піт. Онна кәпсек піт. Сырдык раз кен кон театр кабиге кирдибет оннан эстрада театрын усуран салаячта Мария Герасимова бүгүн биги бери битигер күндү ылжыт болар. Өтө күнүнөн Аха. Амы сата театр бу театрга келибит. Наха чуй хабыз сага сып сырдык багысты көндөр жокка. Эстрада театрдан историятын кырдык. Хагатан көрөр апылык. Амы сан кине ханна бар те жете. Эстрада театры бу бүгүнүс сылын рат түгер бар болбута деккесеп, ал курдук бастан филармонияда, антон атоларын бирген бий театр эстрада деген болдук. Каландаршвили улусатын 200 номердек жетигер, жокузга корат самай киржагас тас жетигер бар этибит бийге. Онна ол кенеттен өтүн таксын ген. Бухары таксы бутын кенеттен бийге. Дежнёва улусага олорога жибыппыт. Өссө бир сирке каста сирнен олордуп колу просе. Бу бун там булана бу эки гылын рат түгер бу жага киремет биге. Же кынчык олок бутун буланмыт. Бебит астына догуя бу жебидин кергетен, бебит ремоннан, бебит суян таранан бу маннык наа жүгө жага билген үлели ханны сылжар бутуттан наа астына бут, үрөбит күннететтон. Жылға бұтыр мақтаны бұл болла. Олы шүгей. Бағыста бейік өрешілер білген көтдерін ағалыққа білген амыстан қанттан ағалығы бұты. Бұл білген керек. Бүтін күттаманына бұл тоқ. Театр начинается с вешалки ден мәні ғаппәттер. Олген бұл беге вешалканы көрдіре қайын бастан. Оны бұл лағына бұл наға қырсывай түндік бүтін, фотозона бұтын, тарайын барамыд. Лифтынан тақса бұтту, керлейінен бара бұтту. Керлейінен тақсы қай? Керлейінен тақсы қай? Ол бұл көрдік бара бұт. От көз маңы. Бүгін мероприятия болан ақты көрсікі. Беге болана үліс әді әскі тақсы қайынды. Азда бартын ремонна атыға тақыл бара бұл сырдавы те, қайдар онына люстрата, генетергіл бұл қатырманық театр қалғына келер. Ол енне де бидің наға үчігей, қолы бұра театр халғына кәлер де бидің бұл меқа наға ұлыған солталағы құрдықсы. Тәуелі қана бұл бастан театр жеті бол батық болы, театр олық сұйырғар, театр бұл маңына бар боларғар, табығаға соқ же әті болыға де. Оны бұл көрбетін құрдық, көрбетін құрдық бардын ұларыттан, бардын дизайнерға хақастан. Театр түнін келдері хата аты бұд, онан білген театр түні әйеқа келер болдығаны бігі наға өребіт астына бұд. Жа, келе қайын? Сөпте қалың аң бар, білі бағарттан қарқыстыр аңды бағарды. Бұл бігі кен тұттар Джоммут, эстрада театрын бетер әлінері, Юрий Горевич Платонов, Наталия Спиридоновна Трапезникова эстрада, сақа эстрадатын маңнайға қаранғатчылыра болалылар. Ондан бұл әйгі көріғат бейгі народный артист бұд, Владимир Семенович қартыстата, Сергей Петрович Попов, онна Владимир Ильич Забылыцкай қартысқылары. Емен сақа республикатын народный артыға. Бұл маңна білген репетиция болы тұрар. Ағыяқ күнінен репертуарымен бұламыдығар сүрақ тәбірім тұғары ден. Беге әме бүйіркен тұттар спектакль бұл болуқтақ, онына генералі репетиция болы тұрар. Ача бұл бәйәтсіздің атығыр спектакльдері қайуы көндірер бұл ақытты? Спектакльдер, музыкальны спектакльдері көрдірі бүйт. Джон Серген Азия бүлілілер. Ол бұл көрдік үйрағанынас болы тұрар. Ол қармейстер олар. Отын театр бұт сыныты атшығы ауысты. Сыныты дөтті бестәх. Сен олық қыра сыны. Ол күнін баран онтын беге құмай бап бұт. Тоқ барының бәлі бет. Бұл беге зөптәх соғыз. Бағыл сыныны көдірі өтті.
Ложалар, на красивые ложалар. Наталья Викторовна Стручкова, беге хармейстер бұд, кенен аталаннақ ке, бұл спектакль кі болар, ұлланар үрелары, еген бардын кене оңалар. Сөп, онна адын ол Николай Николаевич Друзьянов, егер реквизитар бұд бары, кене на ұс илейлях, ен тұғынан олға әлбаға кәпсек қасы білейін, кене қоғар тиық біт, оны көрдір ек біт. Сөп, тәрім халғы баран еқті манна репетицияға мәйдәме қайын. Ачуғана бұл сүрәқті бірін тұғары дәл бақты болуы қолбыра бұл айар жылғы. Сүрәқті бірін тұғары бесті болуқтақ. Хөп, бұл саңа жыл инені бесті көстіқтақ. Оның билеттір, оның атыға тақсы бұттары, онына бүтін әріндер дейтіна. Творческий беспорядок тен мандык боларсы. Манна болығына беге театр бұт тұрорар тәкілерін, концерттарын тоқпар реквизита, тоқпар тұттар маллар барды маннан қоллар. Қолы бұра бұкөрің маппа ден спектакл көмілігі тұра. Сөп, бұ жіңнәк отым айырын көрбікте. Деге білген көрін аспыт Николай Николаевич Друзьянов оңырар бұ мандык наға жіңнәк көрбік. Тұмыя уатке. Тұмыя уатаға. Көрің бұл мұстақ, түннік, әме Николай Николаевич оңыр бұта беге электрик білін Максимы кітары. Бұл барыта бейбіт оңыр бұт. Бұл жымнақ тос күрдіктіғаны көрдіққа тос күрдік, бұл жыңыр пластиковай бедірелер. Бәді әме оңыр орпымандық. Бұл саңа жаға көхен баран мандық, дұ әбетер қол бұра ұрыққу бұ көхеді жаңы темир мандық әлбақ реквизиттағы әтегі бұтты. Манна көхен келен баран мұтча әхсен әлбәді әп, онтон ұрып болыны бірі жебет соқырдағына, онны манна өлелен сұрға алжынан, сұрға қаннара қаралы баққа қалан қалар болдыға дейін берді. Бұл жүгінеқ соба мандық кінаған өсі. Бұл бұл үйбанчик ден спектакль салары. Фоны көрдірек қайын. Айдақтақ көрдік красывай тәрел тұрарай бұл. Бүгін мероприяти бұл наспытығар жандар календар бұл. Жыңнақ тұ бұл дәлір бұл дейді. Онасам дейлі бұл сымыя бутафория болдыға дейді. Бұл тұх кашпо. Кашпо атаға. Әнік көрдік мұндырайдық. Бұл көмістер бақтақ. Балларыттан ға өрәбіт оны кен тұтты бұл болады. Саңа залаға жәбін дәмін әдіне? Дәрім, тоқ саңа қалады? Бияқа ағаяқ күнінен дегіппін дұ, ағаяқ нәделінен дегім дұ, еккес кіра сала ағылары тұрарсы. Еккес алалақ? Еккес алалақ болады өтчіғына. Ол ағала бұт болдығына акустическай ден зал болар. Онына әге алмаңнай кімден керағын, кімді керелік әге негеріне. Эксклюзив. Эксклюзив дене. Юрий Егорович Платонов. Бейл Гыттан де. Барабыт учуталбыт болдыға дейін. Асбирде эстрадаға өлелі сылжар кеге кеніне учуталым дейін бірақ. Вау! Я көрің. Сала болар. Бұл манна көрілі сыната соқты, түкір әтшілер кітір бір тағымға олырын концерті бұл. Сөп, бұл манна акустическай салаға тыйнақ концерттар болалар, тыйнақ музыка концерті, националі инструменттер концерттері болар, оны тойуқ, оқуқай, егенден көріңдерін бір ахар жоңы тердер концерттар болуқтақтар. Бұл театр бұдығар қол бұра Айырқан, Этнобелоқ, Үләлер, Қадылаевтар, Сағар Республикадың нұрын әртістері болдыға дегенлер. Бұл бейлері нұрот культуратын Илджа Сылжарчон болдыға дейді. Сөп, оның кенлер концерттерін көрек бүйт, онына әге білағыт. Беге театр бұтығар бұйылғаттан болы. Бұл сыл сағаланы дейдіттен, екке вокалын инструментальны бөліқ үләлер. Әл сұрақсе, оны эстрады сүрбе бірден аттақ бөліқтір. Кенелер манына жа концерттір сердері болуқтақ. Аған тұт бұл білден тұрар қолбара бұл театрған аммыт же болбатақ. Оны бұллағына әйені бұл қолбара тұйнақ тұлыру болылағына. Маны қолбара
Акустика тен хайдай. Барда олон лобач холбран холбутте бета хайдай. Акустика тегар олох мэйдеп пеп. Акустика те чуге. Олгнан бран бу карергу курдук олдарар сирдере. Каратек таб газ сохтарсе бу маннек остол баларигин нах мэйдиллер. Ата маннек туратта дэлм бабутте. Сох туратта дэлм баккан тоя хан бу несуше. Остол балар боларсе. Оно хайда хатка як пути батчаджи нам бран мод биха остол бу мэйдир дям бран концерта бат пол батах боллах пити. Сен бір концерті бұд, остолба да тола туран концерті ақпыт. Аны туран бұлғаны көр бұ, олырар сілбі бұлғаны 2 сәрәпет, 3 сәрәпет күрдік өйәдінде өйәрі бітті. Бұл мен маңнан оңылына айды. Бұл да кірейлелер бітті, мен хымна астыр, хабыз саңалар. Бұл аға яқынықтағы да кәлбіті, онына бұл 2 ложаға, мен 2 сәске мен бар болды. А чого нам анда кимдаган кирелик биханга кирдиги? Кимдаган кирелик, биханга кирдиги. Бо жингер хеттес чиглаа болуктаате, халлита. Оно анту кайбу татам мата, бига бар абарудония кете хеби, табарудония келле даган аттон ахиак пополлагачи. Онна бастаганнан тохтурар. Ман кирек. Кирек, ага. Тохтурар. Вокалне инструментальне белок, консиратурар. Алтинне отутус күнүгер. Бу ханда келди бити? Бу болгана беги святая святых, гримерная артистов, концерт ининеги оңостор сиртере. Сеп беги гример бит, стилист бит, визажист бит, Мария Филиппова. Ага, билген, ага. Кайе үлөгөнгөр. Үлөгөнгөр, ага. Ага, сеп. Анто мына артистер бәйләре мен докторын һәпуллаҗа бәтер колбыра. Артистер бәйләре тустан гемеркалар дахтар, оннан остан бирәндәр манда көндөрнәлләр буллаҗа. Оны спектакль нигер бу манда келәннәр грим наталлар. Образларын. Образларын, аһа. Халгы кында бара бит? Халгы буланы беге 400 таска таксыкка, онна таксам мыт швейный цеха кордере. 400 таска бит астыбыт. 400 таска тагыстыбыт, ол тугынан бара бит та коридор ложаларына. Бұл бұра білеге саңа бастағы спектакль бітті, Марлан Тынның қол бөден спектакль. Саға театрға сүрақта өп бітті, очыларға де Алексей Егоров, Алексей Алексеевич Егоров бігі директор бітті. Бұл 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 Ол спектакль қолыбыра бары көріктерін сөп болу, тифлы спектакль ден сөп. Көрі ден болу бадақ, чувствуй дағын ден болуыра болу да. Көрбеттер керен ене қолыбыра? Көрбеттер керен, күті көрбеттер ол спектакльге 10 юллар бастадан тұран сөп. Оны өсі кәлен көріктерін емей сөп. Бұл қолыбыра кейі ол тифлы спектакльге көрекші бұхытның келіңіне қараған саптан олырыр. Оны сыты ылар, арасты ыстары истер, Тария нахаллар, чоғына кене ол тұх спектакль егер киран қалар болмайды. Бүгі көрі жүріптігер, өтеден тияққа бұ хибірген сценаға жүбіт, үйе әбітігер жүбітті? Ложаларға жүбіт, аха. Балконларға? Балконларға. Вип ложа дем бар әбітті түй. Аха. Бұ мантан олық сценаны самай үшігейдік көрттерсіл бұ бар. Маннат он атланаргар хин хина хогус болу да? Он так радык үрдеттен наха тылы бит, он гынам бран наха нук. Уста билеттер ки тэнэ тэ тэ болдыры хобра бир спектакль? Билеттер ки тэнэ тэ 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 Ағыс мэхэгка дэрэ. Ложағалар оқтарын бағарап болдақтарын бирді хин чага дэ бі көрдік. Наха нук ырақан бол батақ. Оны болана тэ бейге зал бит 109 раместелер. Анта пандемия кемегер беге аны бехан бирган кичтан бит бехан төтер билет атылы бит. Сеп аннык. Сеп беге бу зал бит энергия бит, онда манна ми артистлар мәсөнөрүн көрөбүз. Отуттан такса артист ак бит беге. Бу истенеге Саха Республикатын
народной, он на утюлях артиста ролла. Курдук был пары. Сака Джона, народа, собилих тарин, собилих Джона, ролла. Холброво в Сайнан, эстрада жанра, народ там так себе жанр был. Самый народ, кочу гостим, те жанр был. Беги артистар бит бу на хасу билетеллер, он ничего гастар был на рунка. Вот, джере, бу костюмер на ага кирди би. Святая святых аме. Бу кэрю. Ара спектакльдерка анан оңылы бут таңастар, костюмнер. Бірген мүм эхиқа тоқтар эскистары көрдер йоғым. Онна бу беги истеннен мит, модельер бит, костюмер бит. Саргалана Октябревна Куличкина. Кенеме олық көмістер бақтақтен әттіқпіне сұйспатым болу. Сәп, бұл көрің? Наға қарасывай костюмді бұл эскистерді, бұл Андрей Зыков эскистерді, сарғы? Бұл тұлқы? Аршын Малалан спектакль кені, қолы бұра бұл кім тұра? Телі, әвелі, онына болын бұл костюмі, әтіға бітті костюмі. Бастан ки костюм тегилен не маныг эскистерин урухидур булактыра дейли. Гүлчохра костюме бу ман урухига маныг, антан көрүңөрү бу. Бу турар тегилди битине. Бая тиге. Бая биттиге бит, бартаманына. Бу котойонду комус ден нырктакай сложный костюмдер. Тегерге наха ыракан, огунан баран сим бирин омхолуннагат. Кристепи. Тегилди спектакль бу курдук этергелы. Паспардах болор. Бу паспорт, спектакль паспорта, тох пар костюм, сценарий, рыларната, туга бар такире, тох пар документы бар такире. Се? Где ты его завиту? Лас, да? Тон берегин салас. Ага. Это мы кофту лахали мне. Это было. Да я не ти волум было вам. Се, псалги. Канна бар обдин? Псалги была на манда. Там они. Где бу бар? Бу театр бит манда көһөн келүүдүктер 2010-жылдагы аылыдыгар Анастасия Хлоповская деген наадаланнак кыз бу гобеленнери бияка белактебит театр серия гобеленнерсинде Хранители кола деген аттар билген ол кыз Санкт-Петербургга үрдүгүрөк кыатыгар преподаватель болан Лелисыл жар үрөнүчү сиреге анан бу манан билген аген туттап Бұл көрін бұғанына бұдыргі афишалар. Қалынып оттақ бұл. Ой, бәйдәттікті. Бұл тұқ. Аха, бұл уголочек истории дейіп көрдік. Петр Пестряков, Наталья Трапезникова, Владимир Татаринов, Юрий Курович Платонов. Онна бұл бұяқы пресстен алақты. Бу пресстена буквалары нын эмблематын эм бартын Алексей Гольдеров волшебник бит белинде оңорор. Дән дәҗү. Вот. Ана Гербер тоқ кирип те биреме гербер. Белемнәре хуга булу дигән мен. Бул бар. Синдерадагы булык гитта примеркалар әйтә. Гитта генер сөп. Бүрнер гүн доктор бу. Анастасия Готовцева, Тамара Попова Хадана. Антон, эти Эл Тюрдин Хеттеген группа бар. Дейт того, чапчы Эл Тюрдин Хеттеген холбарин тирергер көрешілер балылар. Бу история лаха месе. Огынан баран манык инха тух судургу таярга деханады. Беге адрес бит. Ленин проспегін 4-сәтті нөмірдәқ жеті онтын елігі тағарымыз өл қорық кемке Александр Степанович Максимов идея та. Дәчу идея. Он әме сыпралардақ, бұқолардақ эстрада сүрбе бірден барды. Ол әме. Бұл манна беге дизайнер бұт бүгін көхен келді. Әбеғі әді дұл. Дизайнер бұт Юрий Босиков. Бұл әме нағаталаннақ, нағатчағылқай кеге бұл манны Джондар Дох бұдынан беге, Джондар Дох бұдыттан наға үйрі біт. Мама, привет! Көрсін Дох дейбіттерін! Оны та сұлыстар үрі бір егін болқыта жөбәлік тұрар беге маңыз тұрды. Яқа ме бар. Яқа ме бар. Оны та өте бір ек әме бұд театрға ұлғылықта ден. Аха, әме ұстық бұд дейсіз.
Жары олаттар гримелкаларын саран келіспен алысты. Ата творческий жандар білден тұрар, біле тұғатай, білейме та өбің бұл ойлық ол бірай спектакль, гебелемнені, да кенсерттер. Жарам, кіргіттар генергер кәлді бейді. Кіргіттар гримелкаларгар кәлді бейді. Кен қоңқаз білді артыска, әтергелі ол бәлі тұспастолла. Оның болана, бастан керер бітігер бұл склад тұтуқты әтігі. Онын бұлдана тұғық бар, Римонын бартын артистар бейлері, төлен бейлері оңыттыр бұттыра. Қолы бұра бейге ме кабинеттар бұдығыр ке, бастан керек бірде бартын бейбіт қырасқылан, бейбіт төлен тұқтау бұт, оңыр бұттын. Қолы бұра мен бейім білген үйіз кабинет бұралар оғын хөп, көхін, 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 оны ол тұқары екі кабинетін бейім Римонын абыдым деп. Онтын келін, конечно, біле қатчалынан адақ бұдығыр тұран бұрын оңыттыр бұттын. Жоғына бұл қылбыра кіргіттір гримеркалары қас артыс бар? Кіргіттір гримеркалары ғар, ой, онтан тақса кіргіз бар, онша кізді. Оны сұрақтыра теніне қырқы бәлір гримеркалақты. Онтан гримеркалары сен қамылыға сәбет келдерін көрдірем түргенді. Мәнна мен он чака ол бар. Олаттыр мәнна қуағана ден түніңігі оқ. Оны тоқтымызды біле үті оғыз. Аха, тағалғына оқ болдыға де. Әме олаттыр бартын бейлері бұл ұскаптары, мен бартын бейлері мұттыр біттіра. Тоқ барын барды. Яқы бар хаджабыт Наталья Викторовна? Аха, бұл? Яқы нөр ағы? Сәр, Наталья Викторовна ғамыра бұтты. Ханан бар әрі түсті? Киевтінан да. Басы кетай әске барды? А, да, да, можно. Ага. Через запустить. Как раз посмотрите, ложила ради. Наталья Викторовна, эпитем курдуктух, пары рены бартендей, это морор, но того тюгере. Беги, хордах путь ты был, гатта. Ага, астана вот ол хор будет там. Ол хор будет в республика Сюйсулыгар Аналлах концерта морохта. Ол концерт будет бейбит, ага, долгу я кэтэ хэбит. Ол концерка беги сақа сире Сақа республиката ясысыр бар болуғыттан бұ кәміне дейірі тұғынан қырын өлгенін барықтақ бұдырыларынан, нұр отырыларыттан сақалан тұлқа дейірі, бұ біріңе эстрадаға дейірі тәліқтақ біт. Анын үрі білталуыты 15 үрі үрі келер болдыға дейі қор консерігі, ол үрілер үрі талағын үлеті бара тұрады, ғай қақырас бұл құпсовет болдыта, онын Қанды бұтты ұлға. Қараңа оғыз әбілді? Бұл әтті тоқпыт оқпыт туралик, әпкетімді барын абырдуңе келелік, оғыз ең туралик, ол ең қараңа. Ондан барта келіліғіне, барта білім болдағына сып-сырдық болды. Үш серінен керек бағы, анан-анан, оны бұдек кеніне артыстығы жақтан болды. Ондан бастан ұчағыны көген келегетігер, манына тоқ бары дей? Тоқ та оғады, бастан көген келегетігер, біле ұқсалынан көспет күрдік барыта ұрысқалынан, кебес керді барыта бор, барыта жынандыр. Аны құрлағына әте жандар тоқ дәңмен бірді. Европа барыты бол батты онына, онына үшей жаға керді қытты ханылырды. Оның жүнгінәғінде бұлдағына олық аварийіне састаяныға тұр бұдже, тоңын тұр бұдже. Оны кер әппетін кітары үст-төт авария бол бұлда. Оның тұрымына бұл көспеті жағы, ә? Ачуғана білгенде ана қайдары оның ұғдың бұл әлік құрдық көтті, құрық-құрықтар? Ата бұл жа бұллы бұд. Мәнәлі. Бұл мәнә Наталья Викторовна оларар, жарықтанар, нотатын сүрір, оны бұл мәнә репетиционный болар бұлай. Самай кен тұттар спектакль бұл ұйбанчық. Наталья Викторовнаның қатары ұйбанчық ұрылар алық. Кейінен, сүрағынен, бұрынан кейлер ұрылар. Оны тұн қор консерін әме тәлін көріқті болдыға дейді жұлыс. Қор консерін аға ол әме тұспа ұрады консерт болдықта. Оның бұлдан тағыстыған. Бұл беге тұқ субсидия ұл бұл бұл государстатта сүйіп өтпіп, деқады. Оны тұқ студияға аппарат, аппаратура атласылықыда бар өйіне, зүнковой студияға. Оны ол
студия бит эмиэппэ, хатаннагана, бурулга, эйлгэ салсамадыгар ахандыхтах. Ахандыхтах, болчуги. Унтон, хүлдай жүлік көрдібіт, иеттібіт, бардын сейлі тасаға сағарын кәрсі әдебіт, оны қандың әліпті бұл білеген? Музей бар. Музей бұл директор репетицияға әйтжар. Директор кімей? Александр Валерьевич Бурнашов. Бұл мен музейге қолғыры үлік үнігі келеппін әпті бәтір әбәт сәретен бар. Музей бұлана білген әме тоқты үлік. Оның үшейдік бұл әліксе, тоқтағаным әмек скаптар, дағаны тәжіркілер, дағаны соқтар. Оның бұлдағаны атақ экспонаттар балылар бұлдаға дейді. Олейім бұлдағаны мероприятия қаланы түгір бейгі әрия бұд. Өтекөміз аттар болуын әнін әбіғет әрия бұд. Өтекөміз аттарға ақтылылар, үріғыттар қаяндағаны бейлерін. Кенілер тұстарынан туғары материал, кенілер таңнағы жүптан астарын дұу, артысқыларын дұу әбіғет білік дейлер. Өтінің бейгі өрі үшін бұқай өкерінің қолға тұрып көмесі аттар әбелігі қырамдығыр әмейді ақсап білім. Бағасты түмекке, өтінің бір өрі үшінге дүбәйін бағанан, өтінің болар тұрар тірәхендер тұстарын. Әпетім құрынды бүті сүрек тәбірім тұқары дейін спектакіл бет, режиссер Захар Никитин тұрал бүт спектаклі болары тұрар бүні дейліға. Бүгі репертуар бұдан біз Бакуля Лисыл чәбіт, бардың тұтуған тұрар, санитарный нормын бардың тұтуған тұрын дейлі чәбіт. Анан көрәкшілер бүтігі бүгі мақтана бұд, тұңыздаққаны қаз белде мероприятияға кенілер кәлендер, Исюрақтарыттан үйерен, ұтыстығын біләқтен, бігі сүрге бітен көтіған, бігілерін сүргелерін көтіған міремені жөйтігі таралылар, оны тақсалыларға қаяндығаны мақтымын тақсаларсы. Оның салғы бола тұрдын бігі әйеқі өріні біләқтей біт, әйеге ме бігі өріні біләқтей біт, әйеге бар болымын бігі театр бұд бар, үлелей қамсы тұрар, қаз Ол жүгей, күн ағыттар бұл күрдік бейінге әстерады ұдарсызмын театрын саңа жетіне еқа көрдірді бүйт. Анығыз әпелге әр, көрсеу қадері мақтал.